Abangke lason lo je dak extent of corruption dei, dak neli arlo corruption alam sitame nelitum pini rat athengno paklang tum. Kapaklang kangtung alam abangke lalo dei, neli arlo abangke corruption abang thepik. Lasi laso corruption thepik angbong pen sitame isi ning duk meme alam abangke lo, dak contractor sitame dak neli arlo abangke BJP government vanglo pu pen ke contractor abangke inutvet. Amen abangke Obed Terang, contractor amen abangsi angton neli arlo a-development aphan abangke, pini council under pen kepi an a-development abangke Obed Terang amen si dak abang neli arlo kam keklem aphan amen enchot. Lapen ke dak party ase BJP atum government vanglo pu pen abangke ako isi non latest la kiba juntu every PCC along, every PCC along 10 lakhs latum aphan poisa pilo, tangka pilo, je kam keklem aphan order do pusi puta verbal order ne pine chine seta laso amen Obed Terang amen pensi do pule. Lasi amen dolo seta chok seta exact a-DPR abang rat aphan paklang. Ate laso jongsi paklangkle pulote rat atum chinine je laso tovar ke lake central thok puri nangji ma, mate tovar block ma, laso a-DPR ta rat aphan paklang pusi. To sir, la monale la PCC pu kipu along local committee atum aphan abangsi kipi thu ma, PCC atum aphan? Lalo local committee lo PCC pu le, local committee atum aphan kipi. Akam lake 10 lakhs pulo. Seta laso 10 lakhs ahok ta DPR do ma le. Lapen nelitum kachini dam ateng pulo dei. Lake development amen pen ini tangka kepanhok ma pusi nelitum jongpon nelitum. Lapen jongdaklo lake athe lakh kep pen irong along so, suppose example dei, isi a-local committee under ba PS under along rong throksi dokok pulote hadak ke kosonlo laso poisa kethak. Dei lapen halaso PCC along specific je laso akam si nelitum klemji puta laso apot ta klangdak kali. Lasi lake kam keklem amen pen corruption keklem a-intention abangke lake totally a-corruption bate kecho panglim keklemji aphansi laso apoisa abangke kipi pusi nelitum abangke pu ingtung. Lalo isi. Hini lo, labangke ako isi abangke non dak abangke neli arlo puchot kali, angkangpi along abangke non isi scheme do dei. Isi government pen abangke below poverty line, BPL family atum aphan scheme dolo, laso scheme abangke pilo pini keduk det a-family atum aphan. A-family atum aphan sang kejoi kipi lapen ke Orunodoi lapen ke PMAY hemso kipi. Seta laso a-scheme abangke BJP atum abangke keduk det a-family atum aphan, mate neli arlo ba belek belek a-constituency arlo sitame laso scheme abangke keduk atum aphan kangthur ponji pu amen pen government atum a-duty cheklemkle pensi non dak abangke pilo kacheplang thu abangke keduk atum aphan lang plot langsit pensi dak abangke latum aphan isi ahojoli bate isi a-weapon asonsi cheplanglo, ke a-weapon kopilo, rat aphan kethe-i, rat aphan keber a-scheme si chemandet. Lasi lata nelitum condemn tung la, non ason abangke kedam, non kedamtang klemlo set kevangji lang arni abangke hemso amen, Orunodoi amen lapen ke sang akejoi kipi amen pen rat aphan therthedet nangji pusi nelitum, nanglitum athengno pen rat aphan pachini ingtung lapen dak keklem vekvek abang atum aphan nelitum pachini ingtung. Jongsi laso ateng pen jongsi klembom lang, je kether kehap pensi sang amen pen, hemso amen, Orunodoi amen pen jongsi kether dolang pulote, nelitum law and order na sitame nelitum, lapen lahai ka guidelines pensi do, je laso a-act amokha sitame lasi laso ateng nelitum dak neli mondol hoi pen sitame laso abangke nelitum lamhoi sitame pale nangkokpo. Lapen ako isi abangke BJP atum ningkan kep plengtanglo, non keplenglo. Lasi dak plengdet pen abangke kedamtang non nelitum Congress committee hoi pensi kipu kangtunglo. Kedamtang a-government ahut, Congress government do ahut do. No do dak abangke itum abangke MAC halaso abangke Congress MAC ke ave tema. Haidunde pusi ave pu nangkok halaso abangke. Seta voiphit sitame rong rup kachingthur public welfare scheme, rat aphan kangthur scheme abangke jasemet Congress ahut si klemchot. Pini abangke rat aphan kangthur scheme pu abang ave. Rat aphan akejoi pi scheme dolo, PMAY hemso pen danglo, Orunodoi lapen ke sang akejoi kipi seta lata akejoi kipi pu amen pen latum aphan kether kehap lake isi a-weapon si kapinchong thu. Seta Congress ahut ke lason klemkle. Lapen dhorom ta nangke lason nangke lake, akelok aki pu laso chipu ave. Seta non abangke dhorom amen pen danglo, sang akejoi kipi lahai amen pen loksi, dak abangke neli arlo ta laso politics thetan. Lapen thetan kali lahai complaints sitame itum aphan kipi pusi pini nelitum lahai alam ta paklang nangkok. Lapen mo pen puthulo public welfare scheme. Rat kachingthur aphan, bektigoto kereng aphan, personal kereng a-scheme abangke halaso ahut, Congress ahutsi keklem. Pini dai ilitum theklong neli havar arlo. Dei, pini chek sarobor ke Congress ahutsi rat atum aphan laso encouragement ajoine pini neli arlo ningkan ko-an ne pen pini chek kethu chek atum achek chejor un-e se. Halaso encouragement halaso do. Sa ke pini ilitum methang bari along chelangrep anuttin ahem ta pini kove sa ke anuttin ahem ta do ma pu itum. Seta pini BJP government ningkan 10 charilo, komane ahem along pini BJP do keja government along pen lahai ale kelongdun pu do ma? Ave. Lasi halaso government aphan abangke non kevangji lang election ahut abangke ilitum dak Nilip along sitame lahai munthi pen, lapen dak itum unemployment alam sitame non ne paklang tung je, Nilip ariso ejang atum, lo thekser thekser ariso ejang atum sitame pini la akhilo chongdam na, si chongdam na. Si lahai angton ahomoisa dopik seta pini nelitum la ala point si than cholo. Lasi kadokave alam nelitum Karbi Anglong arat mate Nilip arat aphan kapachini nangtum abangke lalo je, ilitum non kevangji lang apor ahut abangke lahai akesung pen kosonsi kechepajokji ma la abangke nanglitum kadokave ta munthi tha, parsit munthi pamitha pusi nelitum nanglitum kadokave aphan ta choningri-lo. Lapen mo pen lahai alam ta pulo ke je dak Nilip along kam keklem aning hangpikpik, arideng punji kedo atum do, kam choklem aning hangpik do seta latum aphan ta laso hujuk pipe je kam choklem long nangji nelitum pu kamatha atum dopik seta latum aphan hujuk pipe, contractor inutvet aphansi